käima selline. Ja tulite siia sokki vaatama ja tulite siia sütlevakke bändi vaatama. Kuidas on meeleolu on hea või? Järgmisele tuleb mees, kellel ei ole meeleolu hea. Järgmisele tuleb lavale mees, kes teab, mis ütleb. Ta ei tee nalja. Mida sa vahitsad? Ta ei tee nalja. See mees on... MC Mölokas!